Siyabulela uyinkosi kwethu ndibuliseke kotata bonke ndibuliseke komama kosisi kobhuti kubantu abatsha Sunday School ngehle igama lomfelo wami Yesu Kristu amen. Inguma kadunyiswe igama lami okubalekile ndisindisiwe izono zami zaxolelwa amen. Ngintwana kaThixo ngiyazalwa ke eNgcobo ngiyahlala eMosel Bay amen. Ngiyahalela ke ubungqina dinobungqina ke haleluya. Bendihamba siya pha kwahlala lento ukuthi ngiyahalela one day uThixo angivulele ndingqine nje haleluya ngempilo yami phakathi kwenu ningabantu abatsha singabantu abatsha amen. Ngiyahalela nje lonto haleluya uThixo bathi uzolivula ixesha noma konke umhlangano amen. Ndiyamoyika kakhulu kuThixo ndiyamhlonipha kakhulu amen. Mhlawumbe ngatsho lento sekukufitshane apho siya khona amen. Sengathi singabamba esibambelele amen. Sibambelele mhlawumbe ke sibe serious amen. Sibe serious amen. Sibe serious kakhulu. Yamthanda kakhulu uThixo amen. Uyinto yonke empilweni yami bazalwane. Wanthatha uYesu. I never deserved to be loved by him, but he loved me so dearly. Kukho izinto utata wakhe wazithetha kum eMosel Bay ndingazi understand xa zithethayo. I remember enye wayithetha senyuka driver andibethi magqina ndijonge ayithethe lento ayithethayo. Ndimbuze ke mina wayo sitsho athi ndiyayibona lento ndiyibonayo. Kukho izinto bezithethile ngo last day azithethile kum. Kukho izinto bezithethile kulo nyaka. Kukho izinto ayazithethe ningazi understand. But kukho umuntu oyindiye kuye ndiye kuthi kuThixo ndithi Thixo uthe andi understand. uThixo ayayityile amen. Uyabona ke kukho uthe kuthiwe izolo uqeqesho ke xa lenzekayo alikho mnandi. Kodwa xa sekuphuma iziphumo kuye kube mnandi ubona amen. Bendingacatshukelwa apha ndike ndangumfana ke oqhankqalazayo haleluya. Ndanokumhlupha amen. Umama uthe xa afika kulo nyaka eMosel Bay wafika wancuma wabulela uThixo amen. Wathi nyana awunguye lo ndiqhela ufika unguye. Ndathi inkosi bawo ngomsebenzi owenzayo empilweni yami haleluya. Bulela ke uThixo ke ondipha ukuthobeka amen. Kukho izinto endihalela ukuzithetha man cha andiyazi umoya wenu ngathi ukho right man. Awukho right man. Lelicala ingxaki. Nansi ingxaki apha ezinto zifuna ezikubo haleluya. But I don't know amen. So baleka
bazalwane siyawuvala umhlangano. Haleluya. Ndibuyela eMossel Bay. Haleluya. Sicela sithile ku Timothy wokusibini chapter 4. Mhlambi ke sebe sesiyaleka. Thixo ngasandipheke elihashi ndi uThixo haleluya ndibe kwelihashi. Enzele ndibaleke sibe sesisuka apha. Second chapter 4. About chapter 4. Sifunde kwesixhosa sitsha. Ithi apha ndiyakuyala phambi koThixo noYesu Kristu oza kugweba abahleliyo nabafileyo xa afikayo eze kulawula. Verse 2. Lushumayele udaba zingisa ukuluvakalisa ngamathuba alungileyo naxakileyo. Baqononondise abantu ukhalime ubakhuthaze ufundisa ngomonde. Liyeza lona ixesha lokuba abantu banganeliswa konke yimfundiso emsulwa. Bosuka balandele iingqiqo zabo. Bazifunele abafundisi abaninzi bokubafundisa izinto abazilangazelelayo. Baya kuyifulathela inyaniso baphulaphule iintsomi. Kodwa ke wena zola ngamaxesha onke. Hlala ugcisile, khalipha xa kunzima. Iindaba ezimnandi zihambise. Uzenze zonke imfanelo zobizo lwakho. Okwamke mna ubomi bam sebuphalazwa njengedini nexesha lam lokunduluka selisongekile. Cela ubhuti othathandaze nxa yezwi. Thank you Jesus. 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 Oh, thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Yabona ke bazalwane iBhayibhile before Shumayeni. iBhayibhile ngicela siyikhuphe ibe kuthi. Amen. Ni mna ndingabe ngimakadumiswe ne. Amen. Cela ke daba sifunde unifundele. uPaul apho uthetha noTimothy. Amen. Cela ufunde daba. Ndiyakuyala phambi koThixo noYesu Kristu oza kugweba abahleliyo nabafileyo xa afikayo ezokulawula. Namhlanje sesigoduka. Ndiyakuyala phambi koThixo noYesu Kristu ozokugweba ihlabathi. Namhlanje sesigoduka. Mamelani bantu abatsha, ndiyakuyala. I as Paul Timothy ndiyakuyala mfana wami. Ndiyakuyala phambi koThixo. Namhlanje uNkulunkulu uzosiyala. Siyayalwa bazalwane bantu abatsha namhlanje phambi kwawo onke amazulu. iBhayibhile bazalwane mayiphume bese mayingasibikho seBhayibheleni ngo mayiphume eBhayibheleni ibe lapha. Mayibe lapha. Yiza basiyede ba. Lushumayele udaba. Singisa ukulivakalisa. Ngamathuba alungileyo. Naxakileyo. Oh Jesus. Ndiyakuyala Timothy. Lushumayele udaba. Ngamaxesha axakileyo. Nalungileyo. Hallelujah. Sesigoduka abantu abatsha. Kodwa into ehleliyo lushumayele udaba. Oh Jesus. Malushumayelwe udaba. Oh Jesus. Malushumayelwe udaba. Hallelujah. Amaxesha evuma. Jesus. Amaxesha engavumi. Amaxesha exakile. Amaxesha engaxakile. Kodwa emayenzeke. Jesus. Udaba. Oh Jesus.
malushunyayele shumayele udaba. liphelile ixesha Oh Jesus. lushumayele udaba Oh Jesus. lushumayele udaba. Thank you Jesus. Mamela Timothy, makungabikho nto ekubambayo, Jesus. makungabikho nto ekubambayo Oh yes Lord. ukuba ungalushumayeli udaba. Oh Jesus. Amaxesha avuma, amaxesha engavumi. Oh, Jesus. Wenye Timothy, Shumayele. shumayela udaba. Oh Jesus. Shumayele. Liphelile ixesha, Oh Jesus. shumayela udaba. Hallelujah. Shumayela, Shumayele udaba. funda, Lishumayele udaba. shumayela udaba. Ngamaxesha aqonileyo. Ngamaxesha acakileyo, Leyo. Baqononondisa. baqononondile Abantu. abantu, ukhalime sizoqononondisa abantu abatsha Oh Jesus. ukuthi udaba malushunyayelwe. Hallelujah. Siyayiqononondisa ubonanje udaba malushunyayelwe. Shumayele. Siyayiqononondisa Jesus. udaba malushunyayelwe. Hallelujah. Hallelujah. Khalima Timothy, khalima Oh fundisa, Jesus. khalima fundisa, Jesus. khalima. Hallelujah. Oh Jesus. Maphela understand Timothy. Jesus. Akumalekile khalima, Lima. khalima. Oh Jesus. Konondi, ndiyakononondi. Oh Jesus. Ayaza wona amaxesha. Jesus. Kodwa mfana wam kungabikho into ezokumisa. Oh Jesus. Makungabikho into ezokubamba. Jesus. Shumayela udaba. Oh Jesus. Shumayela udaba mfana. Jesus. Shumayela udaba. Oh Jesus. Shumayela udaba. Hallelujah. Othamntakwethu shumayela udaba. Esikolweni kuvuma kungavumi. Kodwa Jesus. shumayela udaba. Shumayele udaba. Shumayela udaba. Oh Jesus. Thank you Jesus. Shuma malushunyayela udaba. Udaba. Shumayela udaba. Oh Khalima. Jesus. Fundisa. Thank you Jesus. Khuthaza. Oh Jesus. Kawungenzeki into right. Khalima Timothy. Oh Jesus. Hallelujah. Khalima. Jesus. Awuhamba kakuhle bakhuthaza. Oh Jesus. Bakhuthaza. Hallelujah. Kuyakhalima ubonanje. Jesus. Kuyakhalima. Oh yes Jesus. Ayikhona into erongo kuyakhalima. Thank you Jesus. Daba. Baqononondisa abantu. Baqononondisa abantu. Ukhalime. Ukhalime. Ukhuthaze. Ukhuthaze. Ufundisa ngomonde. Ufundisa ngomonde. Oh Jesus. Bafundise ngomonde. Timothy. Upaul uyala uTimothy apha. Sesihamba Oh, uyele Jesus. Mosesbe kodwa ukuhleli lonto. Shumayela udaba. Oh Jesus. Shumayela udaba. Shumayele udaba. Amaxesha aqaqile. Oh Amaxesha Jesus. avuma. Hallelujah. Kunika into ezimnandi. Jesus. Kodwa shumayela udaba. Shumayele udaba. Nayimeka ingavumi. Shumayela. Oh Jesus. Ungibona nje apha ndiyaliwe. Kodwa makadunyiswe. Jesus. Awuyangu yobakhuthaza. Oh Jesus. Kodwa mamela. Jesus. Awushumayela udaba. Shumayele udaba. Awushumayela udaba. Oh Jesus. Yethiko. Lemeseje ndiyazi. Jesus. Wathi mamela. Jesus. Awushumayela udaba. Shumayele. Awushumayela udaba. Oh Jesus. Awushumayela udaba. Oh Jesus. Awushumayela udaba. Jesus. Awushumayela udaba. Thank you Jesus. Funda daba. Lishumayele udaba. Ngamaxesha alungileyo. Naqakileyo. Naqakileyo. Baqononondisa abantu. Ukhalime. Ukhalime. Ubakhuthaze. Ubakhuthaze. Ubafundisa ngomonde. Ubafundisa ngomonde. Oh Jesu. Ubafundisa ngomonde. Sifundisiwe apha ngomonde. Funda daba. Liyeza ixesha. Yeza icala. Lokuba
liyeza ixesha Oh Jesus. lokuba abantu Banganeliswa konke. banganeliswa konke Imfundiso emsulwa. Oh Jesus. Liyeza ixesha Timothy mfana wami Oh Jesus. shumayela udaba Jesus. ngamaxesha acacileyo. Yes, Jesus. Liyeza ixesha Isixesha. Oh Jesus. liyeza lona ixesha kodwa mfana wami Timothy shumayela udaba Oh Jesus. shumayela udaba. Oh yes, Lord. Uthi uThixo kumu so that men are without excuse. Jesus. So that men are without excuse. Thank you. Liyeza ixesha Liyeza ixesha lokuba abantu banganeliswa konke. lokuba abantu Imfundiso emsulwa. Basuka balandela ingqiqo zabo. bosuka balandele iingqiqo zabo Bazifunele. ibadike le mfundiso imsulwa Oh Jesu. ibadike. Jesus. Bazifunele abafundisi. Bazifunela abafundisi Abaningi. bahambe bayothatha baba bantu Oh Jesu. abazokonelisa izinto zifunwa ukuviwa ngabo. Oh Jesus. Iza Bazifunele abafundisi abaningi. Bokubafundisa izinto abazilangazelelayo. yeyi Oh Jesu. abazilangazelela Thank you Jesus. Oh bawo. abazilangazelela Oh Jesus. ezi zinto azizubanceda kodwa zizabakitaza Jesus. azogqiba bayephi esihogweni Oh Jesu. esihogweni. Oh Jesus. Bazifunele abafundisi abantu abazothetha izinto ezifuna uvuwa zindlebe zabo. Oh Jesus. Abantu abangazuza nento esuka kuThixo Oh Nkosi bathi uJesu. uNkulunkulu uthi Oh Jesus. kodwa bafuna ukuthi ngithethe into ekukholisayo sisamani. Jesus. Mamela Timothy shumayela udaba Shumayela. Oh ngoba Jesus. lifikile ixesha elinjalo wena ubulishumayela udaba Oh Jesus. ukononondisile Oh Jesu. ukononondisile. Hallelujah. Timothy abantu bangabikwa kuwe. Timothy abantu bangabizwa kuwe. Oh Jesus. Timothy ndikusiya kwabantu. Oh Jesu. Yenzele into enye. Uyamanda. Jesus. Jesu. Eliyamanolo bokhosia. Oh Jesus. Shumayela udaba. Oh Jesu. Shumayela udaba. Jesus. Ngexesha elivumayo. Ngexesha elingavumiyo. Oh Jesus. Thank you Jesus. Shumayela udaba. Oh yes Lord. Shumayela udaba. Oh Jesus. Liyeza lona ixesha bangayifuni. Shumayela udaba. Oh Jesus. And liyeza ixesha bakutakise. Bakutakise. Oh Jesu. Mamela asafuni ngokuthandwa ngabantu. Asisameli apho Oh balithanda. Jesu. It's fine sanusithanda. Kodwa udaba salushumayela. Jesus. Sizokononendisa phezu kwentloko zethu. Oh Jesu. Amaxesha evuma engavumi. Sizoshumayela udaba. Oh Jesus. Siluthathe ningaluthathi. Jesus. Sizoshumayela udaba. Sayishumayela. Amaxesha evuma. Amaxesha engavumi. Oh Jesu. Sizolushumayela udaba. Jesus. Sidlule emhlabeni. Oh Jesus. Hallelujah. Siludlulisile udaba. Oh Ayikho enye into ubona nje. Ayikho. Jesus. Oh Jesu. Uthi uPaul ufika kumaKorinte. Uthi mamelani bantu baseKorinte. Apha andizange ngobuciko bam. Jesus. Nokwazi kwam. Kodwa ndikhetha into enye. Oh Jesu. Ukuba ndazi into enye. Jesus.
Christ. ebethele emnqamlezweni Oh Jesus. emnqamlezweni Oh yes, Lord. ayikho into endifuna ukuyazi Oh Jesus. uKristu Christ. endishumayela udaba Hallelujah. ndishumayela Oh yes, Jesus. uyabona no impilo yam ndiyikhethi ndiyinqamile Jesus. ndiyinqamile Oh yes, Lord. Oh Jesus. one day I asked him what is to be a leader yintoni ukuzincama Yo. athi impendulo khangixelele ithini impendulo yakho ndimxelele athi Jesus. yini uyibambile Oh, athi Jesus. uNkulunkulu ndifuna ukwenza le ifemeli yam ndiyinqamile Oh Jesus. izinto zam ndizinqamile eyona nto ndiyifuna kushumayela udaba Oh Jesus. amaxesha avumayo Oh yes, Lord. uyabona bhutola xa ndizapha umalume wam 2 weeks uyagula uthi kundivusa ekuseni uthi thandaza khalimela ukufa kokwenu Jesus. agula umalume wam Oh ndithi God. mamela mathathu ndiyibonile ke le into ngegama likayisezukwenzeka kanti ngolosine umtshana wam ufumana i-accident ePlatinum Bay ukhazini wam uyaphambana ndathi mamela uNkulunkulu abesendinika le message uthi shumayela udaba Oh Jesus. ndathi ye nkulunkulu ndiyahamba ndiyakugatyane ayisibona njeni into yashumayela udaba Jesus. yoxelela abantu bakugatyane Oh Jesus. yoshumayela udaba Oh Jesus. Yeshua. shumayela udaba ayikho enye into Jesus. ndizoshumayela udaba Oh yes, Lord. ngamaxesha acakileyo Oh Jesus. amaxesha avumayo Hallelujah. imeko ivumi ingavumi Jesus. imali ikhona ingekho Oh Jesus. shumayela udaba Oh Jesus. ngola Hey. bekhona abantu ententeni bengezi Shumayela. shumayela udaba Jesus. kumele ushumayele esitulweni okanye kumntu oyi-one Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. mamela dabawo imeko ikufuna ingakuvumeli Jesus. shumayela udaba Daba. ulambu lalungatyanga Oh Jesus. shumayela udaba Hallelujah. shumayela udaba Oh Jesus. stop suye Oh Jesus. shumayela udaba Thank you Jesus. Oh Nkosi uJesu. shumayela udaba Shumayela udaba. suqeka Oh Jesus. suqeka kononondisa yabo Jesus. Ukhalile. Hallelujah. ukhalile Oh Jesus. ukhalile Oh yes Lord. Thank you Jesus. ukhalile Oh Nkosi uJesu. mamela mama bangathi yaqiniseka ukhalima Jesus. khalima Kalima. uyabona tata bangathi yawunyusa umgangatho ukhalima Jesus. asibhede Oh Jesu. makukhalile Hallelujah. akhalile Oh Jesu. makukhalile Thank you Jesus. makukhuze Hallelujah. uhayi makabe khona abe nguhayi Oh Jesus. ibathi uhayi makabe nguhayi makabe nguhayi Oh Jesus. ewe abe nguewe Hallelujah. abe nguewe Oh Jesus. abe nguewe Thank you Jesus. Oh Jesu. abe nguewe Oh yes Lord. uyabapha emaselibhayi kukho sisabadala ndimapha kuba ndikhalile Jesus. and futhi andihleki Hallelujah. andihleki nokuhleka na Oh Jesu. abakumele ndikhalime ndikhalile Ukhalile. athi yonke wena Oh Jesus. Thank you Jesus. kwaye bezobheda kukhona awuneva Oh yes Lord. Oh Nkosi uJesu. batata shumayelana udaba Oh Jesus. shumayelana udaba Oh yes Lord. funda daba Baqononondisa abantu. bakononondisa abantu Ukhalime. ukhalile Ukhuthaze. ukhuthaze Ufundise ngomonde. ufundise ngomoya ufundise ngomoya Oh Jesus.
banyamezele aba bantu. Oh Nkosi uJesu. Timothy ubafundise ngomoya. Hallelujah. Kuthi ubona nje kuthiwe sinesithembiso. Jesus. Abantu Timothy funeke baye kusithembiso. Jesus. Bafundise ke Timothy Oh ngomoya. Jesu. Ngomoya. Hallelujah. Bafundise ngomoya. Is it? Liyazalana ixesha. Yes, lona ixesha. Lakuba abantu banganeliswa konke. Ingathi singayishintsha ke ngoku ukuba liyeza ixesha selikhona. Oh Jesus. Abantu abasaneliswa imfundiso emsulwa. Oh Abantu Jesu. abayifuni imfundiso emsulwa. Oh Jesus. Oh Jesu. Sekukho sekukho yemfundiso lapha phandle. Jesus. You can receive. Oh. Prosperity. Oh bawo. Imfundiso emsulwa basayifuni. Oh Jesus. Ikaze basithini selingoko. Jesus. Selingoko. Selfiki. Oh Jesus. Uyayibaka. Uyayibaka. Jesus. Serious kakhulu. Uyayibaka. Ikhethe uba serious. Jesus. Ikhethe uba serious. Baki. Oh Jesu. Oh Nkosi Jesu. Thank you Jesus. Hallelujah. Funda daba. Basuka balandela ingqiqo zabo. Osuka balandela ingqiqo zabo. Basifunela imfundiso. Basifunela abafundisi abaninzi. Bahambe bakhangele abafundisi abaninzi. Abantu bafuna ntoni? Into yabo ezokwanelisa bona. Oh Jesus. Bafuna into ezokwanelisa. Oh Jesus. Is Basuka basifunela ingqiqo zabo. Basifunela abafundisi bahamba bebhadula ukufundisa izinto ukufundisa izinto abazilangazelela. Oh Jesus. Ezi zinto bayazilangazelela. Zelelwa ngabo. Oh Jesus. Uyabona xa ungaphili kahle awufuni noyiva imfundiso emsulwa. Oh Jesus. Ufuna lento izokonwabisa ikucomfort. Oh, Mamela anuzuyifumana. Jesus. Hallelujah. Phaka anuzuyithola. Oh Jesus. Anuzuyithola bona. Oh yes Jesus. Anuzuyithola for. Oh Jesus. Ayitholakala. Anuzuyithola. Oh yes Jesus. Litha anuzuyithola mfana. Ububuye uphethe esikoleni uyabheda. Uba I can feel you in the spirit, I will call you and tell you ayikho ke uyenza. Oh Jesus. Hallelujah. Sesiqono nondisa. Oh yes Jesus. Esilimkile lokudlala iqawo lokupuca. Oh Jesus. Oh Nkosi Jesu. Oh Jesu. Oh bawo. Oh Nkosi Jesu. Thank you Jesus. Thank you Master Jesus. Oh Nkosi Jesu. Oh Jesus. Bayakuyiflathela inyaniso. Baphulaphule intsongo. Oh Jesus. Baphulaphule amabala endlini kaThixo. Never. Oh bawo. Never. Oh Jesu. Baphulaphule intsongo endlini kaNkulunkulu. Uthi kufika ngenye imini eJerusalem. Oh Jesu. Abantu indlu yakhe bayenze umqolomba wezihange. Jesus. Oh Nkosi Jesu. Benanisa bethengisa. Oh Nkosi Jesu. Endlini kabani nabantu? Oh bawo. KwaThixo. So. Hayi. Jesus. Oh bawo. Hallelujah. Intsoma apha bhuqolo hayi. Asizimamela. Oh Jesus. Hallelujah. Uyabona Thabawo uThixo makavusa abantu besililo. Oh Jesus. Oh Nkosi Jesu. Abantu abazokuvula
bevuna bephapha phansi. Jesus. Uba kumele ndikhicike apha ndithethe into, uba ndizothetha intsomi mandikhicike apha. Oh Jesus. Makube njalo. Makube njalo. Ngegama lika Yesu. Oh Jesus. Oh Nkosi uJesu. Sisuka kwimvangeli. Oh Jesu. Engakhethiyo. Jesus. Engakhethiyo. Oh Nkosi uJesu. Uyabona lento enhlambululo yinyani. Jesus. Nhlambululo. Phila ubungcwele. Hallelujah. Khonza uThixo ukhulekile. Oh yes Jesus. Uyabona mamelani. Ngiyathandaza. Oh Jesu. Uyabona uThixo utheko. Uyabona ubana ucula usenza into ndingekho ungekho uyandingqoleka. Jesus. Kasenze into uThixo ngekho. Siyanqoba. Oh Jesu. Siyanqoba. Oh Nkosi uJesu. Oh wow. Singqola nezo voices. Singqola nezo voices zimnandi. Oh wow. Kodwa xa uThixo khona iba nento. Jesus. Velazi kai khona uThixo phezulu. Oh Ivusa Jesus. kibe nento. Hallelujah. Funde deba. Ufuke apha. Bayakuyiflathela inyaniso. Bayakuyiflathela. Baphulaphula inzondo. Baphulaphule iintsomi. Kodwa ke wena zona. Kodwa ke wena zona. Amaxesha onke. Ngamaxesha onke. Hlala ugqisile. Hlala ugqisile. Oh Jesus. Hlala ugqisile Timothy. Oh Jesus. Hlala ugqisile. Oh Nkosi uJesu. Deba. Khalipha kakunzima. Khalipha kakunzima. Mamela kuzoba nzima Timothy. Khalipha kakunzima. Hallelujah. Khalipha kakunzima. Oh Nkosi uJesu. Khalipha kakunzima. Ubona nje baphi ixesha uqonde awuyazi nawe. Aba bantu zobathi khalipha kakunzima.